Ulutsha oluzizisulu zamaxhoba eziyobisi eTembisa e-Gauteng lufumana uncedo ngaphantsi kwenkqubo eyasungulwa ngo-Okthobha wonyaka ophelileyo, i-Tembisa Drug Rehabilitation Movement. Le nkqubo isebenzisana nonkosikazi Musidi owayefudule ngutishala oweza nento ayibiza nge-NADA protocol nethomalalisa iintlungu zokufuna ukutshaya iziyobisi. Inkqubo i-Tembisa Drug Rehabilitation Movement yasungulwa ngo-Okthobha wonyaka ophelileyo ngenjongo zokunceda ulutsha olujikelwa ngamakhoboka eziyobisi eTembisa eGauteng. Its main aim ukuthi manje give hope to my fellow brothers and sisters who are suffering from this disease that torn apart our families and our beautiful country. Umama kaThato unkosikazi Evelyn Madome uthi wasikwa inimba wazivula ingcango zakwakhe. Eskilimme njengomama ndaba nosizi lokunceda aba bantwana, ndavolontiya ngemali yenkamnkam ndibathengela ukutya, asinabaxhasi. Kereke bomabupi kereka arna sponsor. Unkosikazi Musidi wayengutitshala unceda ngonyango lokuthomalalisa intlungu ngento athi yi-NADA protocol. I went to be trained for NADA. It's a protocol that uses detoxification. It's magnet and needles. We know that it does help with the pain management. With the needles, they detoxify you. You know, they give you an overall relaxation. Umabatho oneminyaka engama-24 uthi yena waqala ukusebenzisa iziyobisi ngomnyaka ka-2019 yaye ufuna ukuyeka. Angazi, I don't know what happened, you know. At times I'll just look at my photos and look at me right now and be like, what happened? What went wrong? You know, I want to stop because I'm a mother to two beautiful kids. Ngelixa uTebugo ethe iziyobisi zinobungozi. Into endingayitsho, iziyobisi ziyingozi. Uthato nomama wakhe njengabasunguli bale nkqubo badinga uncedo ukuze bazifumanele indawo abanokusebenzela kuyo benceda ke kambe bonke abantu abanale ngxaki kwilizwe liphela. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguZuki Cetywayo, ndiseTembisa.